Ya están saliendo otra vez a pedirme. Y mira, ¿ves? Por comprar las latas esa mierda, siempre me toca tirar la misma mierda. Para estos y para los otros y para aquellos. Pues no sé qué le voy a dar. Tengo alguna cosita más, pero ya sería para el desayuno porque han estado comiendo, desayunando y no les puedo sacar continuamente cosas. Así que nada, ya veremos cómo acaba esto.